nga nai on le tai au Abe o le la ua puni tia po I puau E sau malu e wha asusu I lawa la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tai au E amatanga o le aso whao popo o le olanga E tai au nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le lei ua so o ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Ma paufonga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le asofo ua foa ina I le Samoa moni Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana I mapaupauna E inga ua whaako I atui le matai Tangata soifua ua oli oli ma whaapetai Le tio o I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Tai au fou o se aso lelei ia o se aso manuia mo I tatou uma. Ina ua mawai atu le aso tuai, mawai atu aluatu ananafi, o mai o le aso fou, ia o le tai au fou mo I tatou uma o se tala lelei, mo so se tangata Samoa, ma so se tangata o le nei lalulangi, ia e tatou te tau whailangona mai. Le mea alofa le atua I nama I nei o lea le mea alofa. O le ola, o le mea sili, o le ola ua fua ina mo I tātou. Ua mawhai ei o ngā kākou maua o le aso, ma le aso ua fua atu, ma atu, ma mou atu le aso tuai, ia alu atu ai ma niona whale tonu. Lea o tātou le aso fou, au mai le atua,
ia mafaufaunga lelei mo i tātou umalava. O le mea sili lea, o ani wha le tonu, o ani wha ne nefu, o le aso ana nafi. Ia wadu watu, wadu le aso ana nafi, ma watu ni o tātou wha le tonu, le aia ma sesi o tātou e po ifo le aso, e le o iai se wha le tonu, o inala, e langona i tātou. E tatau ono tātou whaafeteia le atua. Aua e ui ina pi o pā le soifua ma le ona o tangata. Ai e le mawhai na tu lafo ina tātou e lana taitainga, ma lana tausinga. Eoi, malama le tae au e whapena ono tātou tau whai wa aia, le tausangi o manu whelelei, o le osoa e o le la, ma le mauwha manuianga. Ai le i awhane le aso. Wa wha a fia no taita i lisangata. E po ane la le aso. E sole. Se mau wha le tonu foi ua mawhai o na sa tia ai le tātou sa valinga o le aso. E le tio a whai maile tala. Ma e le aso ua wha a fitu se furu na fia, na fitu wha a tele ni fia. Ni o tātou, ia o ai le asisi o tātou o le nga i ma whape mai o tātou e iai le ami o tonu iai tātou. Al mea lea, ti ngā lava la ono tātou i loa le tātou sāwalinga e pi o pāma le leile sāwalinga le tangata. E pauale o le mea tātou te malu iai ma tātou mapu iai. Eisea, ngā le mea lea lenta ua tātou tangata kirusiano. E alanta ua tātou tangata kirusiano. Le anga o tātou o tangata sese. E iai teimi e sasi iai le sāwalinga. Le winga nā lo nea tiptilo le upu kirusiano. Le soifua na ina ma lo ola ma tātou uma o tangata ola i le ola kirusiano. O lona winga, e iai le teimi e wha le tonu ai le sāwalinga. E ise si e sa o noa lana sāwali e o me ale maliu male oti, o sa o noa lana sāwali o tātou o tangata. E oe, o tangata e wha le tonu maangasara. Ai ona ua tātou tali tonu o le atua tātou tali tonu iai. O ina e a fua ai, ono tātou o, maafe, ma toe fo i le mō le ala, tātou te sāwa vali ai. Ia o oa ina tau le tātou sāwalinga le tini, a o mawhai ono tātou, ioe, oso ese ma le, ioe, se le sāwalinga, ma o tātou role a wala tātou, te toe fo i ai i le mō le ala. Tātou te sāwa vali ai, ma sāwa vali pia, se i o, ina wala au mai le atua, i lo tō soifua, ma lo ola. Mea lea, e le mwhai au no tātou ese, ma tanga o tātou porkalami, eisea, o le wha sino ala lea mō ina nei male mō tātou wala uma, o tātou o tangata sese, o tātou o tangata ngasala o tātou loro tātou wala e toe fo i ai, ia tau le tātou sāwalinga i le tini. O le wha moe moe tonu le nā, eoe, sā mo ai, o te tau tino atu, o tātou whapea o na whai. Ia, e le mwhai a o nā ese le anga lelei o le atua ma ina ma inei ma tātou uma. Melea, tātou wafea i a teia. Ia, se i o na whamanuia mai, le tātou maafutanga fo i ma le tautua o le nei afi. Ia ma whai o na iu ma toe ma o le tātou porkalame i le whai unga o se tautua ma se au nanga i le nei tūla afi. Au ma whai o na lele o le ngongo, masia na ia. Ia ma se mea ma whai o na oua o mai ia te utou. Ia o se mea fo i ma whai o na whaatonu wholawai le tātou porkalame i le tautuai na o e Samoa i so se tafa o le nei lalolangi. Melea ia, tātou a matalava i tātou amtanga masani, tātou wafe lo tātou mataisili e na te au mai e la whaasinoala mo i tātou. Ia na amatafo i leo tātou porkalame. Ia e pei o na masani ai i a aso taitasi, ma teimi taitasi, ia e mwhai ai o na o tautuaina loutou pa ima loutou malu i aso taitasi o le vai aso. O le so sa manatu i tautua tuai i a le fionga i a taula papa pita iane. Ia, manatua fo ina ufai atu o taimi lava o le nei le nei atu nu. Ua le misi le aso, ua le asa le aso, ma le vala au le atua e ala i le whamai. Ia o le ala fo i lea pe ua le ta wai lau o le whamai mo le nei aso, ia ona pe uanga i atu le fionga i a taula papa, ia le sa whiangai ma le nei aso, ia ona o le vala au fo ia le atua nisi o tau ainga, ia e ala lava i le
pala au o le pa ia le tua le maliu le oti ia ana i le whaamai e pei ona ia i le larolangi i le nei vaitaimi melea ia tatu wanga i pese statu pese ia mau amataina tuai tatu i se stalo ia nta fa nga solo fo ile matatu tala me fa solo ia tatu por kala me le ni tu la fiafi le tuano matu ta mafa ftai lo lofa maluanga le lei te mai lo matu ole le nei tu la le fiafi ia amatalia foi por kalame ole nei aso famnaina se tautua ole afai nei fa mangaloina o matu tangata ole fa fonga foi o tangata so se tafa ole nei lalulangi ia fa pe ona famnaina e la ufio fa mangalo i matu uma ni soa fa manu malo o ke risole li i mat fa olo valaua amen. Ia, sa moe manatu le na ua tatu moe ave me mtau sa ia ma moli la palapa o malo io e fa malulu atu le ele i o saulava fai atu por kalame le tasuia io ia le aso ma le sei fai mulmulia sei fa matu por kalame le aso ai o te fatalo fatu sa moe lo to pa ia mo lo to malu ile leo o mai o langa lelei whaasoa o le atua ina ia whapena fo ia i mātou i nei. O le aso lua, o le aso fia. Aso lua sfuma lua setema. Aso lulu, le aso lulu nei, le aso lua sfuma lua. Pe uma o nei, pe uma o le aso le umai le... E mai ai le a foi le tau mafanfana po le tau vevela i nei. Le aso lufu lua po le aso lufu tasi. Ia, se aso i elu ale nei o na nafi. Le aso e muli le aso e amatai le vaenga tau o le tau vo le to ulu ai fungo la au malau la au po le fall. Ia, o nei, ale o nei o na nafi. Ia, ne te ua se atua e pe o aso i o se teimi o nei ma nafi e umai le sama. Ai amata tu nei le fall se ia pa ia le aso luas fulmatasi o le masina o te sema. Io e te minina o le fall, ia so to lo le ma le winter, io e pe fa pena ai ne te usasi au
a pe se I pe uma ale o nei ona nafi a la solusu tasi o la solufu lua o aso se teimi o aso ia lua le aso muli o le sama ia po le tau vela ia I mātou I nei ia on whanga solo toile o le veitaimi o le fall ia po le veitau fo le o le to ulu ifo yo o fungo la au malau la au ia pe folinga fa pena ia el masane tatu New Zealand masane ia tunu tele yo e pe utau fa pena fo I ona iai ia Samoa e sui le taimi masui yo e tu maulava le a fo I lona tau mafana le suia masani ala por kalame Samoa no uanga ia tu ile a va ia e lungo na ia le fo I le ngol por kalame le sa afir fai o ia fa malulu atu o tele isuia mena ia pe o top mai lava tem I nei tatu ia ma nga ia tatu por kalame ina ua faisio tuai mai tatu por kalame nei I tu la fiafi ia le na o sila nei isuia ia e fa pena lava winga ia o le tuai I ngā luenga ma le tope vale ia pe fa pena ai le tatu por kalame nei tu la fiafi ele o le na le taua lava o le mafai o tatu fa sanga e sila mai mo mata tatu o le mesili na ona taua ia e matatu maftanga fai pea ia manatu ona na ua foi le atua lona lava viinga uma foi ona tale pese ma o te talo inai le tatu te talo amata ia e pe ona fa pea ona ia ile manatu o le tatu tautua e le mafaya ona o matou walu ese ia male a mata mea o le tatu por kalame po le lava ia le por kalame ale ti fonga le tai au fou ia o te tonu so se le tio lava so fa pena isia le anga o tatu o le atunu tali tonu I le atua tatu o le atunu na tatu wola mai I o tatu I o tu amani o tatu matua e fa pena lo latu soifua ma lo latu wola o latu o faia onga ia tatu le lava la o tatu matutua ma tatu ta ape ese mo tatu tuo tatu lau fanua ma lau ele tatu te oa maanga ia tatu te o lava male winga lea o le taritonunga na totoe o tutua a mania o matua ilo tatu ola e iai le teimi o le atua ilo tu se fuam so ola po fia lava o le lalangi tatu te anga iai ia o te manatu le fuila o le atala me fasolo le tatu por kalame I le nei tu la fiafi e se ia pa ia foi nei 2 minute ma toi teimi tatou le tautua mo o le nei tu la fiafi ia na fa pe foi lea ono tatou fa to fa ma io e ma tete I se teimi o momua ma se nei 2 minute ia ma o le nei o le opong sa ma to nei ia lo vai tu teimi o to es fuma 5 minute tali tu la valu I le fiafi lona winga valu lona winga nafto a tale tasi au se talia valu to esele lima tale tolu New Zealand valu to esele tolu fami Samoa no ora tale fai Samoa ia pita fa penal tilo iai I teimi fa nga solo ma fo nga le tua I le soifua malana la langi io e na tapena tau maruru ina tau mafana inei uma fo I tau mafana o ma tau maruru pi fa penal fa nga solo ai o taimi o le atua o nei tu taimi o nei tu la o na minute o le tau vevela ma le tau mafana e pe fa pena io e whenga solo ai o le ta milo sanga le nā ngā luenga io e fua le atua e le mawhai ai e stangata o nei io e o le atua la vaia malana fuanga e tu mau nei io e se o I e lua e le whenua o se sa mua male amatanga o la u tautua mo oe o leso ai o tele sau le tatu e matele I o mai nei le tatu ofisa nei ia ai longo tu e fo nisi io e pe ona fai atu o tele fai loina swafa ia o I latou ai o se tamatai o se tina ele o se tina matua o se tina talavou masalo ale le titi fo te isi a tiau ia pe matua te isi a tiau no winga ma liu le fa mai tala fa no e le o se o tulanga tonu ale o ia Samoa le community Samoa nei America ele o misi le aso
Molo tu sila fia pea. E le o toi pea no fai atu o te le tala no atu i le lalolangi o tangata i le atu nu nei. Hai o te tala no sa o lava i o tātou tangata Samoa. Ua e to tasi to lua tangata ua longo ina mai mo i lātou o na nafi manei. Ia pe fu ila na lai o na le o mai si tau le fionga e tau la papa sa whengai male tātou wasone nei. Ia ona o le tulanga lava o le wala aupa ia le atua i tutonu o li o wha le ainga. Le fu ila ule mwhai ai. E panga lava lea, io e Samoa e atonu o tau whiorolo New Zealand ma Australia, o Amerika lava ia, pei o lo whapena, a o le me sili ona whanono ai, e maua lava o i la tau e le i whaia ni tui pui pui. So o le iwa se fulu ma le iwa pasene o i la tau o toe anga i ele maliu maleoti, o i la tau e le i whaia ni tui. Pei o le tala lewa lea e tau mwhai avatua i le wha maalusi au i lo tātou atu nuu. Ia, nena, ma te e o mai fo ilane nei e o mai i le tātou ofisa nei. Ia pei whapena, ta whapea ai a asane nei aso e le mawai se tala. O i le ai o Long Beach, i le mea tonu le i le tātou ofisa o i nā le ai le nā o lo o iai le tina. Pea ona o whai atu o te le tā ua le swafa, ia e tate pui pui fo i ainga, ma le mamalu o ainga, ia mo le sila fia pea. Ai ala ona o whaelo atu le o mai pea o le wala au o le oti, o le maliu ma le oti o tātou tangata. Ona o le onga o le whaamai ma le siama le alofa, ua sāti ai i le ngata i le atunu nei, a o Amerika atoa. O le lalolangi atoa. E whaamu ia ilo tātou atu nu. Lea lae pe iei le aso, o le aso le nei o whata milo ai, wa le usu iei le fono, whaitu la fono sa moe pe na amata mele asonga fua, aso lua mana nafi, le la uta fia nei le aso tofi, matai au, ua pe ua ta fia o mai ngā luenga sa moa, ai ua tulita mo ele tui, i nuu mafio anga i tua sa voi ma so se vaenga umo Samoa ia e pei foi ona whaia i le vaitaimi o le misela. Ai pei o ina Samoa e alei ona amata tu whapea le porkalame mo oe. A e whafonga mai, e le i whaia sau tui, o tala o le alofa e afuai ona taum whaiatu. Ua tele na wai na i tangata o latu le tatonuina ma ua whatau te i lea tulanga wa o mai le ngata o le nei atunu o le lalolangi ato au whapena fo i o na tau muli atuai o tātou tangata ai le tala whaasolpito i le teminei o lo tau la mua le nu o le atua Israel i le maea, i le toa tele, mai toi titi lava o na tangata i le se lau pasene o na usita ia le tuilea, lea o lo taamilo atu i le lalolangi nei. O se whaata i te inga lelei, mo le lalolangi. E le ngata o le whaata i te inga lana whai ngā pālota, tasi le pālota su iai, iai se whina ua na whai, a le fo i ua na i a mai le whaata i te inga i atunu uma lalolangi, usita ia le tui, o le mea lofa a le atua ua au maia, ina ia mawhai o tātou tangata, o na o tātou o na te te atu i le malosi o le whamai. Pe lava o na o whai atu, Samoa i lo tātou atu, pele o Samoa i Samoa. O Amerika lava ia malana vaai, e le o toe vaai i se tūlanga o se lockdown, a ua wha moe, lona i ona tangata, ua wha moe i le usitai o na tangata. E le toe vaai ai le atunu nei i se toe tāpunia, o ngā luenga, ma mea uma whapena, ai ua au mai i le whea ngai o tangata, ma le soifua, ma le ola wha maoni, lātou te usitai ai i a tui nei. A whaila o e whafonfonga mai, o elena, ele i whaia ni o tui, o le wha moe mau lunga lava, alu e whai o tui.
leanga apisia le isi tangata ia te oe. Na e loro la ia lea. E le o le lei le mea ua e whaia. Ona o loa fo i le au. E le o le lei le mea ua o whaia. O lea. O lo le alu e whaiso tui. Ai o sau au maile siama mai ia te au. No waru le avi le isi tangata. O se mea sili na ona le matanga o fie Samoa. I le va ai wha le tangata i ai. Ia e ma te tau ai. Ono tātou sita ia. Ia vaenga uma. A whai o e whawhongwhong mai ele i maua se awa no e whai eisau tui. Ia o lea lava e tangi atu le pumate. Ale tātou ala leo. Ia e alofa maia. Alo e whaisau tui. Ia i au aine i aisau sao. I le whaapipisi atu o le whaamai. Ma pēsia isi tangata ola. E le leila var pisia ma tu e foi mai. Ai a pisia tangata ia te oe po au. Ma luatu e lava na tangata ma le tu e foi mai le ola nei. O se tūlanga whainga tā tele le nā tūlanga. E tā uaila le tātou whaamole mole i oe a whaifo i o lau talitonunga whaartuspa ia. I o lea lava e tātālongo atu le tātou porkalame. A whai o se talitonunga whaartuspa ia e a fuai o na le whai au tui. Ia. Tue talopea i oe ma whailua i lea tua pe sao le talitonunga le nā o e talitoni ai. Pe te alofangia le ngai sia a o na pisia o e tusa o taritonunga pisia tuai lo to rua malau whanau i o ona o lo taritonunga i o e pisia tu maisi tangata tau tele taritonu whatasi i o e o lona vaenga sili lea o na whaingata lea tunu oe o le mea pito sili lea o na whaingata pe a pesia tangata i a te oe a lutele tapua i whatasi e lua te le taritonu whaatasi le taritonunga le nā e te taritonu iai. Nā ona tātālongo atu pēo ma se whau ia ai pūle lava le tangata ia. E pēo na whai atu o la ngona whaanoa noa ia na mafu ai. Ona a watulang ona ua le io ese ama whale ia e mawatu le telefoni, mawatu le tala ia o siti nā. A vea fo le tamau le ainga. Muli atu nei le tina ia a ua mua tama. So pe o winga whapea Samoa le atu nue. I nei o pisa tu fo ia ui e lunga nei. Te utou le toe vai ma ia te utai au po sisi aso le nei vai aso. Aisa, ona ole le whaia o sautui. Ona tau roila ia lea. E le o moni mwha maoni la utautua atu mo oe. E a mata mea atu i nei. O mātou umana voro o ngā rulua i to tonu o le ofisa nei po le studio nei. Le ai masisi o i mātou. E le i whaia ni tui tailua. Lea, te watu e pēr whaalapata inga. E oe, Samoa le atu nu e. Ia, ole nā. Ai usi mei e whaafonga. Ala mātou tātālongo pē ua ewa. Sila whaafia iai. Se tai talinga, se tai fofonga lau sila. Ile au whainga luanga le atu o lo mātou whapea na ngā rulua atu. Ia, ia lofa, silisilane, ma whaafonga isa la tua lalo, o le tua lalo ale stete o California, e ui mai i le mātou porkalame nei, alo whangia Samoa le atu pele, o e whaini o tōtui, usi mai a lau whaafonga. Greetings, Talofa. My name is Reverend Lee Sepulona Tanuvasa, the President of the Siufonga Taiafo, Radio Samoa, USA. Mātou tautuina le tātou stete o California, o nau tūlanga o le whamai. O le ultala le nei mata upu, o le vaccinate all 58. Together, we can end the pandemic. Whaalotelina tātou, ina ia whaitu I whaangata e pui a ilo o tau se fua ma le tātou wola. O le tātou ngā rue whantasi e tātou te mawai le manuia ta fia ai le malosi o le nei whamai. O le tasi tūlanga le lei e pei ona mātou ngā rue ai. O le longoina leo o tau I tūlanga o tui whaangata e pei ona saunia I le tātou stete. E le aise tongi, ai tolu tui e mawhai ona whai eilau whifilinga. Ai ina ia maua whaamtalanga anto toa ma le lei, whaamole mole, longo o le tātou stete, wala au le numero le nā,
o le valu tolu, whaalua, whaalua lima. E le ngate nā o le upenga te whailangi e pe on tui nā atu. myturn.ca.gov. E maua o mai whamtalanga ia a wā lau sila pia le lei. E whai ai lau whirwhilinga le lei. I lau lava whinangalo whaintalia i le tui o la e talo sangaina. I la ia manui ai lau saifua. Pui ama iai oe le ne whamai. Pe a whai ele, whai e sau tui. E le ngata i lea. A wa tātou te whātamala. Ia furu pēa o tau ao. Whai le uwhi whonga. Tau si le wā. Ina ia pui ama iai ia te i lātou. E le whai ani o lātou tui whangata. Ia awa lava lo lātou fo i soifua. Manuia. Ia e tusai o le whamai. So we continue to encourage you to please call the toll-free number on our screen in order for you to receive proper and good information so that when you do your choice, you do exactly what you wish for. It is free. It costs you no money at all. But you have to look at also the website. It's given to you on the screen so you can continue to look into the proper information again so you can make your own proper choice. Ora mea lea, sa moai ia misele, mamalu, o tangata lo papa au le tātou stete, o le utala le nā o le whamoe, o le nei polo kalami. Vaccinate all 58. Ina ia tātou, no fo puipuia ma no fo manu iai, o no le whengai ma le nei whamai. Ia manuia, tangata uma lo tono le tātou stete. Manuia oe Samoa. E ala i le angre lei o le tua i nei whamanuianga o tātou maua e le aise tong. Soifua. Welcome, dear families, friends, and fellow citizens. I am sitting here before you today in honor to represent State of California, vaccinate all 58. I, Pastor Samuel Alopopo Matafeo, pastoring Sifafonga o te Taiao Family Church. I am also an announcer, Sifafonga o te Taiao Family, Radio Samoa USA. I also work at the cemetery, Green Hills Memorial Park, mortuary, and cemetery. I never seen or experienced anything like this in my whole entire life. I have seen many people that are crying from outside the gate, not be able to get in to say goodbye to their loved ones. Because of this pandemic, has brought so much pain into our lives. 15 months ago, we were in the darkness. Now, thankful, the state of California has offered to all of us today a free shot at it. Pfizer is safe and used. Johnson & Johnson, safe and used. Moderna, safe and used. All these three choices is available to you, is free. Samoa le atu nupele. O te pai malu atu o lo tō pa ia ma lo o tō mamani. I lea o lawa ia lau puata